Ngeisha kwa ivinda yengi ni na ulocha ndini wa kilungu cha moka mudhinyani wa umondi tuwezi watu inanisia maundu mako netie ni ndini wa kilungu cha kilimo ai kila kiro kwa kundi ya BioVision Africa Trust tuende na unanisia yulu wa nema ya kusovya mudhanga na mawidhu luko na ite ya kutumia ndawa kuikidhe kanali ulatu ukwata ni museo na mawidhu luko maito ni masove kuu na hindi wende na utupate imo kwa imwe kusilaba Mutongo TV ondumwe na Mutongo FM na ulikendeni wa page ito ya Facebook ilani Mutongo TV kana Mutongo FM na ingi na utupate kusilandeni wa channel kito cha YouTube ilani Mutongo TV /FM official na witu nengeleli ya maoni maku kana makulio maku mudhinyani wa umondi kulu ilati ukulya ni we ni memea yeba ila ovulani tieba umondani kwaku na niki nimebea yeba ila ovulani tieba umondani kwaku na niki mudhinyani wa umondi tunanisia yoluwa kuvulani ya memea mondani kana intercropping ni kana tumane yo itedhe ya siata mudhanga waku mawidhu luko maku na itona ukunenga ingedha yilie ata mudhinyani wa omundi tuenda kuiwa makulio maku kana mawoni maku na utukunie simu kusela noti mwonza kenda ile 553 0792792553 isiyo namba la tuithi watu yosa simu siaku kuwa makulio maku kana mawoni maku ingena utumani mukuvi kusela ile 3 kenda 15 na ni tuithi watu ikunikela ikule yaku utumani usu baikondo ovike ya kuweba kilungu ni kilimo hai kirero kwa kune BioVision Africa Trust nye nitawa Robert Mutuku na hindi tuenda mweni kuma BioVision Africa Trust etawa Ruthi Motisia timweni nondo tuidhetwa nake dini wa ilungu siki wadhokaniona hindi Ruthi wamukite hata na utu welesi wawika hata BioVision nye ya mukite nesa man roba na nethuku maana shirika itawa BioVision Africa Trust lati thuku maana aimi onde alame kuendegwa ni kuthuku maana itu na muno ikundi ciumbene bamwe nundu ikundi ciumbene bamwe niwo tona mabikia kwa ulaisi kwa hiyo nituthukumana ikundi kubikia imaitu kumabunde cia undu mailite kwima mate kutumia sindu ila sina chemicals ndawa na fertilizer kwa hiyo ndo wa kusovya mawithi ululuko kusovya muthanga na kwisovya ithiene nite mabunde cia undu wa kwima kilimo bora Asante na karibu sana mudhinyani wa mundu tuenda unana nisa yoluwa intercropping ilati unana intercropping kini chao na kina bata mwao kwa muimi munini nenda kwa sialati kunene ya yoluwa kiti ukita intercropping ni asia ni kuima muimi ni kosa ikusoja kuima ovalaba nini uinavo kanova nene uinavo akima abuna nitie mimea yikivathukanyo nundu wa kuithi wangetha sithasi ikivathukanyo ila wapanda mimea tofauti na mimea imwene itha ikalango muno nengi yumo kwa mituke kwa uitha yuseo muimi kuima sindu hapo kanite nikendo kethia etha nikini cha ovalu chambue kila kingi ni cha kukilia withia hii outputs kana ngetha sikivathukanyo kimwe cha ovalu cha kila kingi ni cha pikia ukukilia na indi pe mimea mwe withia ni ya ina mimea sokethia ila wapanda ni atuma muthango na wikata ulekania kanetha be bandu be kithangai wa banda makwase ni wokelania ni wonye kithangai othima uthinza makwase mako kwa huko ima ukivokania uibanda kina kiu ni chatikita intercropping na ilato nene ya intercropping yo ni mimea yiba yutotona kuvulania taku kamba kuitoneke kanesa ndakwasa kukwito ukambani kwe mimea mingi muno yikanesa ta mbemba, mboso, ndoko, ndengu, pe mbumbu, pe mupya ando ingi maendete mupya lakini mupya ando ingi mambi yo banda pe mupya, pe mwe even though ando ingi ni mabanga amwe nundu wano ni maina sasi akoya lakini ubandete kasemu kanini noto ni waka manage na pe ndengu na mboso kwa ube sindu mingi ila muimi utona kubanda bandu bamwe nokeria ni cia munenga ngetha nzeo na ndisi intercropping na monocropping niki intercropping itona itha ina mausiombe yange kwi monocropping kana kubanda mumeo mwe nundu o yitu ibe anange meuka makasya kaba kubanda mbuye ukaima etha ni mbemba sisi yoka na mengi bindana ila inge yukite wiye kindu kingi kio choka kikitona kwitha kina ukuna mwao kwa mwini kindu cha muthemba ucio cha monocropping ira ina ukuno nundu
nutona kuamua kubanda mbemba na wa mpanda mbemba mbua nayo ndiuka ndithi uiti wote na kindu kingi kwa witha yusio ukapokania mimea yaku nikenda ukethia etha mbua yoka yathi pe kila chati wakikwatie nikenda withie wendu nasia uwacio niguo ti kwenda kupetanga nundu wa kwithi wa ithitiva nikenda tivundi cia emi ku eradicate poverty kwa uwa ile tobanda sindu ulikanite nikenda ukethia mbua yoka ya utila bara ya utila yathi na kindu kimwe ni watiwa na ile na itatu kana itatu nikenda withie ndu no kilamana kwa unenda kwacia monocropping ina challenge ni wailite kumana kubanda sindu bulanite nikenda ukethia ndu no kilamana ila mbua ya tutia inundu ibini ko kwitutacia ni so areas kana region ni kundu kumu kwa unita ile to mana kulikania sindu nikenda ukethia no takwata sindu ile kana itatu Asante. Museisia na mwithukisia wa Mutongo FM twenda nona cia yolo wa undu tona ubulania mimea ya mondane kwaku na itwenda kumana we ubulanitie mimea yeba mondane kwaku na niki ubulanitie mimea yeba mondane kwaku na niki tutabye kwisila ile tukenda imwe 5 kana kwisila noti muonza kenda ile muonza kenda ile 5 ila tutwithwa tiosa simu cia kuitenda kwigwa indi isiro yaku na uende na kutwithukisia kana kutwiloela wiba tutomya utumani mukuvi na nateka mbotho ciukite ni twithwa tuikunikela utumani waku kana mawoni maku Ruthi ni twenda umana yula tuika intercropping kana ti ubulana mimea ya mondani icho kila twilite kusisia twilite kutane cia sindo iyata twilite kuibanda ni savali umwe kana bimwe cia ilite kuetela ila ingi na nikana tusie nunda noma cia ni cio bebanya yo niguo ni bebana cia na twilite kwikata nienda kwa cia kana pe kindu tikita timing kila mumea uyo timing yaguo otondu muimi ucia cia kethia mitene kenukie na yune na ilite obanda pe wandu mabanda tene ilati meta dry planting ukethia muimisi ni wamana ithano nina ilite kubanda na ni kutengemea pia na muthanga wake nundu wa kwithumbania ailite kwithumbania tene nikenda kethia ni wamana dua ya mina kukenu cha miti weni wetha ayapandite sindu ciake nundu be mithanga imwe utona kwetele mbua ukalea kwisa kubanda yutayu alama nethiwe matabandite twase meyumbani no maende na ungangana kwa nienda kwacia land preparation mbe kwatene na mundu ama na muthanga wake wili hata no banda sindu ciake tene kwenana na muthanga wake undu wili na indi kingi no elete kumana kana kila mumea kana kila mbeu zina spacing ila ya elite na baimwe mutesi kana kutane cia mbeu ni kueta engetha ikaba nundu bala wabanda sindu kwa wingi nisieta ya kucompete kuisania unou kimeu sua nzeve kila kindu chonde ni chenda nzeve otondo utona ulikangali ni yusi andu kambia kweta yutea no wo mimesa na yutea ida iwo uko uyibibi nene withi ali na mathina alamayo kwa wile tani mesa withi ya kila mumea wiwa wimuyani for example nienda kwacia mbemba pe andu mabanda mbemba kethia nita mabanda mbemba metata mubya metha mayika nai aingi ni metha mayacia meitite unundu wa ngai nikenda katuluko sakatie na mayesa kulwa ni kuthini kana kukua cia mina kubituka ndu maiya kana nacio iya no cibibi nene kwa unenda kwacia ni wailite kumenya mbemba spacing yayo ni yailite kwitha twacie lula muima 30 centimeters kwa uni wailite kumenya mbemba ethani si ndungu endo kuite ila si kuukati nikenda withie mbemba cia kusina space yani mboso otawuo kila kindu otawuo na ethani manga wa banda yanga itambia thimwe ya make sure yanga ni matambia ele nikenda ya machanga ki ya mayubuka ukomana na withie ndutona ya machanga ki kingi ethani ulenge pando ulenge otani nikenda withie waunenga mwana wa kusia na mwana wa nzeve na mwana wa sua kila kindu chonde ni chenda spacing na nikenda kiusia ye undu bailite
twambozo kabaya kubandane kwa mbemba na mboso pe andu amwe masia ni lazima obandanisie thani wika utomya imane zimwe mbeke ile cia mbemba kana ile cia mboso yo kiuni cha ilite pe andu inge meka no cha ilite na itegemea muthanga fertility ya muthanga waku iliata ono ula webu muthanga ni nambolela webu iliata nikenda wikie mbemba ile no wailite kumana kana mbemba ile etha weki abu bethe bebano Nundu mena asia andu ibwane cia kana liu na mundu muima o mundu muima ni uyaka mine akana kwa uno wailite ku make sure mbemba wabanda bandu bano etha wiki ile ikiabo enough na no cia ni eba usile na ikasianesa no cia ni ebu beba no na bena liu muyani na ikasianesa. Asante. Intercropping mausio alangi wawetani bamwe na kwa ilia muthanga kwa tuelesie yakubula na mimea o kwa ilasia muthanga ata na kuolanga ata kutumia fertilizer nenda kwa siela twasia ni tukuima tibulanĩtie mimea unauni wongeleka niki nundu wa kwithiwa etha ni tavanda mboso tibokanĩtie na mbemba mboso pe kila yongela muthangani tasia ni nitrogen fixer ni yongela nitrogen muthangani nundu roots ciayo wa mikuo yithana sindu tisiita matutu matutu asu ni mo tasia mongela nitrogen muthangani na indi matu namo mapalukanga no mongela fertility muthangani na ithia muthanga waku ni wetha winono na indi imboso mwene yana itha ikava ukethia sua yukima muthanga direct na obau no bo tola mitutu pe mime mo kethia mime ikua mitutu na yo mime engi ikua mitutu kwa wila wa intercrop withia mitutu na yo no yaoneka in a way na ithia muthanga waku wi sawa Asante. Ni waweta yuluwa mimea la yongela nitrogen muthangani. Ni waweta mboso. Pia mimea ingi tuwana kuongela nitrogen muthangani. Vendoko. Ndolikosi. Ndolikosi tusita mbumbu nzavi. Venzavi. Pe mbumbu. Pe nzuu. Pe sindu mbingi ila siongela nitrogen muthangani. Na hindi ukubandolenge cover crops. Nikingi kiseo. No kwasi withia sindu icio onde ninzeo nundu nisikuita matuba nisikuita matuba na ni wawetaka na kubula mimea uone kuolanga mitutu ba ya mondane kutona kuolanga ata kuola mitutu ati kutona kwasia level no mibanda na tuyobandite mbemba for a long time na tuyobandite mbemba indi ukabanga wimibanda mboso na wa mibanda mboso mathina ala mana ima mbemba moka makaminwa ni mboso na ala mana ima mboso na iminwa ni mbemba nundu ikita kwikata ukita kwiko crop rotate nikendo kethia mathina ala meima kia ni maolwa niki na ndina cia mbemba yiyoka mbemba muvya sindu icio ndeni cia class kimwe muvya mwe ene sindu nisia kilasi kemwe cha mbemba kwa uno intercrop ukethia ni wa intercrop mubya mwe ene sindu cia muthemboso ikendo kethia ni cia nina ni cia kuania mathina na nikana withie bala ona bandite mbemba tibona tunga mbemba ingi bindani la yengi yo walite kubanda tela wika intercropping ni kwatia mitawi kana ilo we nzaitungu kana ninzia yebane kana wiki yuwa lape mbemba tipo wanasioka mbemba ingi kila kithake kisioni kuatia mitau na be andu angi menza maima nzai pits ukethia ethani watia mitau isu ni wamana mitau isu ni nabandite mbemba yune meke ya mboso mitau ini nabandite mboso yune meke ya mbemba ukethia ni wabindwa nyu lakini no intercrop ite na ethani maima ni ala nzai pit numa na bandu ba nikie mbemba nikie mboso ala ninekite mbemba nikie mboso no ithia wakita kukoka nyu nikenda withia kila kindu chonde ni chetha kitona kwikata kwiyukitia na nziela na kila kindu ki mechanism ya kwiyukitia Asante. O yitwende na kubanda mbemba si mondani
na imwe sina siuma ile itatu na bawe nebo kiino cha fola mi wa mchokela pengine ni mimea ibatu tona kubulania baya mondani katutethesya kukitana na sino aphids kana mabibi sindo cia muthemboso ni kwatia oyu iyo niyo mundani na nethia kweli kiino nikilikile mbembani kwi sindu mbingi utona kuvandanisya na mbemba cia kuta nevia grass kitothia kitothia kitha kikiseo muno nundu ila wavanda kitothia kiino chendeagwa ni kitothia nundu kina kala smell kamuke kako attract kiino chamba ulika kitothiani kitanesa kulikava kitanalika mbembani kwa hiyo amina vanda kitothia withia ni chakwata kiino ya kiobika mbembani kiobika mbembani na nucio kao kavanda kwindania ndania na wailite uibanda mbembo kavanda nisya ndania be nekingiti mita lemon grass die sikwa kikamba nongi mamita mayani mangiti kana nekiye timu kana ila nekike awa chaini ya timu isu ningenze yo munone lunga sio mu na kitongo sindu sio ndo amina kuinda crop with ya metu timi ngine kata ni yaole ka rosemary na no ite na rosemary nayo sindu isi sio ndani ya abs na sio ndo wona mimea mingi ndikwata wani mitutu wona vandanisia na sindu isu with ya nisiaoleka inawei Asanti. Etu si miunda ondo anumaende na kuangeleka na uwezi ende na unyiva intercropping ito na tutethia ato na kula kutena ithe kanene ukethia ato na liu wa kuyana na nitu atumia kiwu kwanza ila ilita nenda kwa siando ala mena tusio tunini intercropping numanda kila kitona ukunenga mbesa ukabanda chora wina kasio kanini kwi andu matona ubanda ndengu ikekanesa kwi andu matona ubanda mwe no kethia kasemu kaukaku no kaunenge ngethanzeo nundu nikasiloka nini na nu utona ukamanage na uyovu ilo kasiyesye muno kwa uno upande mboso ndengu mwe kamande ona mboka sia kienyeji nyingi si mbesa mbingi kwa uno sia kindu kila kitona ukunenga chao ombesa uisisia kubona no sia sio kila kitona ukunenga mbesa na hivi akasiloka nini ukunenga kindu kingi utekutarajiana kindu kina mbesa utona kwithia ni wakwata chao ya na weke ya mbesa mobukoni Asante na hindi museisia na mwithukisia ikule itu kiokone cha umondete ukulia we ni cha ubulani umondane kwaku na nikitumi cha ukela ubulani tieli kana utobe masitwa maku na vala wende na kutwithukisia kana kutwelawela uyi na ningwe wandikunikela mautomani maku wengine olikendene wa Facebook page to ya Mutongo FM kana ya Mutongo TV tunengele leo tomani waku bau kana utomea utomani mukube kwa ili tukaenda imwitano kana olikendene wa channel cha YouTube kila Mutongo TV FM official kilungu ni kilimo ai kitedo kwa kune BioVision Africa Trust na keru dimotesia ofisa wa UMI kuma BioVision Africa Trust niona mundu kwa sia morning man roba morning twamukira nesa hivi asieta wa owiti kuma mbele yetu wakasa monda wake avandi temboso mbemba nzo na manga ni owiti kuma mbele yetu na uingethesia o ndama matiliko na welovea ni mubea owiti nondo kwati na naito itenda kwigwa we naku utwelowele kana utwithikisia wiva na nicha obulanitie mondane kwaku na nitiobikia usisia otomani waku Ruthi la tubulania mimea ba ya mondane be mimea mwa tutatona kubulania hai mimea tutatona kubulania ona matunda mundu wake thana ibakato tai itano kana thandatu okasemu kauka ake okwita kanini withi ya mbese nacio ibakato na yembe ona makundi sindu icio ndo wamina kuinda crop withi ya ke ibindane yacho nichakwete na ke ibindane ila yacho nichakwete nundu sindu isu nitona usia ibinda yike bathukanya ukethia yawe ila ibinda yange tha ya mbemba na mboso wimbesane ibinda ya mapakato na yembe wimbesane ibinda ya makundi wimbesane ukethia ndwi naiwa ibinda yasa ukethia for a short period of time wina mbesa na wina limu
na no ya nesa na witha kila wisi tumite ba na wikuna ndawa thiba na witumia chau kwa withia ni wasuvia mawithi uduluko nundu balave mutunda wile bunza wiwa wimuyanie nundu wibeba nzeve chau ngele na oili obuna oya matunda ondi kwasya vaike ndo ta intercrop asante kwa kitchen garden kana home garden school gardens tumonda twa kuyama school ni kalake obaunza kwa ku yoni mimea iboto na ugulania ndeni wa kitchen garden chako katika kitchen garden nienda kwasya ando ingi nimendete mboka cia kienyeji muno mboka cia kienyeji ando ingi nimendete managu nimendete mchicha kwa wangi mendete spinach na sukuma na ila sukuma matumbo nundu situika na ina acid na aingi ni makodha kuongela lemon grass kitungu ndania na mint ndiye se mint tete metata ile muke ukewa mint yeta wo mint nizikana kigamba yene sitwa ndisi mint no keria wina sindu isu sio ndewe wawe onanda wabu na endi no twiki yake luma ni waelete kumana keluma banda keluma kila cha edete tike luma cho nde kila cha kunywa pesi luma ila sia kutumia ethano kwalwa evandu ketitia ethano kwalwa wina chamba ukakunda kanini kwa upe keluma kila cha edete kwitha katika kitchen garden yaku nikendo kethia wetha na mathina ni wekata ni wethiita rosemary ni yaelete ithogo mithemba ya herbs ithe bau nundu upa ila utakwatwa ni oma juta akwa ni naoma noko ni nyite mint na ni yaole kanga kwa unienda kwasia kila kindu chonde cha elite kwitha bau tawi muimi ona nduluni kama wasovya onda wasio obuwasi ona ndulu ya elite kwithi wabu nundu nduluna yoti ondawa asante Felix ka kikumene nono yasa twende na ukwatina na kukuma kalundu kitui na indi nitwenda kwegwa wo bula nite mimea yiba mondane kwa kututumia otomani mukuve kwa ile tukaenda imwe 5 kana ukone simonoti muonza kenda ile muonza kenda ile 5 itatona neto ile wa toyosa simu yaku kwegwa woni waku kana ikulyo yaku ndene wa ndatika mbodho siokite ruthi watu ya kana intercropping no tutethese kwitha na mbesa kwikio kindo mubukoni ata itona kwa iliata ukwati wa mwemi intercropping ya ilasia ukwati wa mwemi nundu wa kwithiwa ethiwa be mwemi ukwata mbesa ni mwemi wa manga ibinda ila kute manga mwemi usu ni utona kuta manga ekiite mbesa ngusune nundu ukabanda level mwima nongi wa manga sundo yokamina withia manga mesi wa kwako ukabanda makwase mbenzi ile makwase asu ndutona kumina wailite kwitha yikia mbesa ngusuni ouya na uya nesa ukabanda kamande kana ndengu withia wailite kuketha muno ukethia watielia ethani watielia nusu ile bekaneleve ya kwako ila ingine wata weke mbesa mubukoni onenda kwasia pesa ndu ila quality sia mubukoni wailite kubanda mundani nikendo kamana kino netele kinumisi kinetelete nita kinumisi kwa unenda kwasia pesa ndu mbinge ila mwemi utona kubindisi na muno mboka sia kienyeji kwa ndo ala mataisa sukuma nikwithi wa andu lima wa ye lifestyle diseases na wethia andu maikwenda oya chao sukuma ila sina acid kana makopsi ene sindu cia muthembos kana mundu ndekwenda kuya kindu te sibala chumite kwa uwe ikata ayia mwa kubanda mboka chao cia kienyeji nikenda withini watea andu ala mekusienda na ingine ikwatia mwemi onabebe kindu tatumiawe ni ukibanda nisiona sindu ilo tumia na kiwa yasa ni cha sokoni na kiimwete ya mbesa asante na indi tuenda kuigwa we ni chao ubandanisie mundani kwa kubula ni chao ba umondani ile tukaenda imwe 5 otomani mukuvetu nengelele otomani waku na niteukia na kukunikela tuende yete Ruth ila mondo no kwenda kwika intercropping ni wailu kusisia sindula sina demand kana sindula sina soko
nikanokethia nduna banda sindu mbingi ciausuania mondane kwa kuwa ketha lakini ina soko mundu no wailite kusisia choni chao na ilite kubanda kitona kunenga mbesa na mituki nasema tuko andu ni mabindukite na makakola kwasia ndibanda ki nundu nayo nzani na tuonisi kwa ukila mundu wisi ni wiwanza nukubanda kila chailite nikenda withie ibinda yukite ni wekata ni wakwata mbesa andu maina banda manga mana siasi umakona manga matemana mana siasi okwasi ukona hotemana inde yume kilia mete wambe weyo kwasi ukethia masembete wethia mundu atana akwata ukethia wiwa mbutele niki nundu manona makwasi matemana na isi ndo izo isi na dhawa munene na sindu isi niso si kwa kamezitu indi tene mainama na unaona mundu atona usembe ya mukate ukethia enda mukate enda queen cake lakini yuma tuko handu ni masalukilie na wewe amebanda sindu ila sina value mimi yo na mebukoni yo kwa uyanga mwe andu ni masiokie kubanda nundu andu imolilwe kana mwe ni wa kima wandise ni kindu chetawa kina cha mwe na andu masio kazi ya nila ya tene ukethia kinani chatumia ya iba ya kiku kwa nienda kwa Asia sindu ila sina demand ni sindu taisu na matoma andu nimenzie tumilunda twa matoma wethia matoma okasem kanini notwana kumya matoma maingi ubandite nela polythene bag kwa u tila ukonstaff kiwu ukenza ka fertility trench no yiki yethangu no yiki ya muthanga no ibanda matoma maku wale toba umya matoma maingi muno no kethia matoma asu ni wa matambesa mbingi muno nundu itoma imwe waile toyo wana silingi yana kwa hiyo andu ni mabindukite okethia kasem kanini kala winako niketha ke sustainable for a long period of time while it is a sustainable production kile bindo kethia wakethaki ni wakethaki na wakethaki kwa hiyo mailite mundu no akani katatu ukethia kani kama tuma manga na makwasi no ithia ni waketheri ndayasa asante tusioke bakwa nduma ndo ingini menda kwe mandoma lakini mekundu komo kwa tuelese utona osebya kamutaluka uwata na ithangwila yiki awani bana yiki angawata nenda kwa saka mutaluka uga tiketa ka fertility trench winzao thimaga utani wa mitomwe udhandau uliku ni 3 feet kuthi nandi na wenza 3 feet kuthi nandi ndi uthango sunde chote ithango ya kunduli chaba uthimani uno yitandasa uyithi ungama ba uteu itio thima uyitumba kote na ndio la muthanga waku wibulania na compost manure niyo irainzeo kwa kubanda chao kwa kubanda matuma uibulania la muthanga waku utungie baya no tana atungia pio indi uthikata uibanda matuma maku no itungia no ende ya na utungia nundu ituma ya na kuma nandi yambatite na yulu uitia kiasi kianu cha kwikia kiwu kiasi kianu cha kwikia kiwu yuko no asia kiwu bau ituma ithina onoke kia kiwu kingi bitata uko no asia kiwu na wono asia kiwu ondo thiende na kuyana wende yana kwikio uthiki ya mabuti yuba ubangi wiki ya mabuti ukakola niyo mabuti ukekia maende yana kuokethia undu moete nibo baende na kwikata na kulekania kwa hiyo tumanya kuwailitwa ubibandoka thiketha na nyeithandatu ya minyo mandio ndongo nyeithandatu kia wasia uthandau mitomwe uliku futi 3 na wewe wasa wasa ni kutengemea uenda wasa wianata withawi munene muno wailite itha wi futi 5 wa nene ba asante mutisia kuma kivavo ndeni asia vulana sia mbemba na ndengu no sikenesa mbemba na ndengu no sikenesa mbemba na ndengu no sikenesa nundu ndengu ni kunenga ikindu kiseo wa mesuvia kindu kingi pengine utona ila yenda kuongela nika na sikangenesa mbeange kindu kila utona kuongela ni noongele mboso na mboso ila nzeo tanyota ilete ngasi
isu no ongene ukethia ni wabandanisia ndengu mboso na mbemba nikenda ukethia ni wakwata kindu kikaba nienda kwasia nasia thima yu ni 5 meters wasa T5 feet wasa 5 meters na pengine mundu akabetu chabau kwa uthoku kwa hiyo thuku nao ni kutegemea thangu ila wawa okwo witha thangu ni utegemea sawaya thangu yini bana muimi atona ikwata wo ku supermarket wathi wasia wenda mathangu ala makubanda arrowroots matuma ni mamesi no makwata na agrovet mebo agrovet mathangu mebo agrovet mebo Asante. Ela muhimu yokwika intercropping kana unobulanya meba ya mondani. Ni mabityo meba utona kwitha ayika ate umana kana mabityo na pengine mayemo monenga ngethela yagite. Common mistakes. Pepe andu mabanda. Na mabanda uthithia. Magita kuboka ni usindu. Kindu kitekwatia laini. Mela kindu chale akwatia laini. Na wapoka niu no bandite mbemba no bandite mboso no tonete o heni hauli no icio ko iba uitono ko ndongi matona ukethia tono thima banda changa ba no bobe mbemba no bobeki solution ndo ithi asieki ani amuti abamwe kuboka niu kwitha kutekuseo ni wailete kwatia laini ko no cio kila kindu kiketha na laini wacho na systematic way in a systematic way ukethia etha usune laini wa manga ni wa manga na manga na mama ibanda wabandu flat taba ni wailete kumba kitulo campaigns nikendoka menze ukathiu menze lite kumbe insini nikendoke ya ni makosia yanesa nundu yanga isia anesa bandu be muthangole kaniti lakini ti bandu ba flat taba wakakwisa kuthinza utumia abina mwingi lakini wabanda bandu bokilite utumia abina one kwase ndutumia abina mwingi kwa wetha no ubokania manga pamo mboso mbemba kila kindu chonde laini ni ula wacho kwa hiyo na spacing ila ya elite Asante. Mandroba kuka iti mombone twa makanesa na weekend na inzio okay sawa sawa sunda ukolia ikulyo kanawo ni wakila twenda nisiana inde tenda kwigwa wo bandanisi chau mondane kwaku naniki obulanite kila obulanite kwa uitenda kwigwa makulyo maku kana mawoni maku na namba yito ya utumwa ya ki7 noti muonza kenda ile muonza kenda ile 5 3 0792792553 atwaze simo nekana twigwe kule yakukana waku tomani mkuvi kwa ile 3 kenda imwe 5 Mutongo FM alo kona simu ingine kana tutumwane ki7 noti muonza kenda ile muonza kenda ile 5 3 wewe ni kulwa yeba twenda kuigwa hekule yaku kilungu ni kilimo ai kila kitawa kwa kuni BioVision Africa Trust muthenyani wa monde twina Ruthi Motisia ulani wa visa wa uemi kuma ikundi ne ya BioVision ulawithe twende itethesia ikundi aba kauntini ya Masako. Mutongo FM alo Mutongo FM alo na indi twende na kwete lazimo siaku tuenda kuigwa woni waku wo bandanise chau kana kuelewa inayo kwesela noti muonza kenda ile 5 itatoka na otomani mukuvi kwa ile itatoka enda imwe 5 na twili watu isisia otomani wako. Mutongo FM alo tunene tuna hukuma ba tuikuigwa nesa kwa kulienge tuimewa kula kwa ndio kwa maana yangu ni bando kwa bangu ni mambo ni bangu neti ukusungia wasi wita wata asante ekulia undu waelese kubanda ndoma irangoni no tubande makwasi kithemba kiu makwasi no tubande lakini tibanda makwasi
undu tipo banda matuma niki nundu matuma menda kingi naye kwasi yenda kingi yenda waterlog etha no banda no abande kuniani ila yo drain kiwuke yani kikuma kiikwikala bau pengine no ukenza mutauto sukamba umya muthanga na witungia ingi na ndukaikie thangu na indu ibanda makwasi maku no mekenesa no mekenesa lakini makwasi mayo ndathi imani menda bandu theyulu. Asante. Mutongo FM alo? Hello. Tunene tunawongelanga wasia. Munana na katia kitoni. Ngalikosia masasa. Tiu kwa tenesa. Na ni director tusiaisie simu isu ni kana yukenesa ni kana withia ni twakwata makulu ya su kwitha tio makwata kwanzia ila ya ilite. Ruth, kwa tutethesie kana tethesia mwemi kuelewa nicha wailite kwika ni kana kwikithia ila unogulania mimea ndinethiwa ibivania kana kumunenga ngetha ila itailite. Nienda kwasia kingi kila mwemi wailite kwika ni kwimia liu wake tene. Nundu ale ya kwimia liu wake etha no bandite na right spacing na ndai mite liu suno bisa. Nundu thiyathi nayo ni yeta mtia alape minea. Kwa undu umwe mwemi wailite kwika ni kwimia liu wake tene natasi athia ila ikuni ya thithari na thina. Nundu thiya yake litha na bina indi ya mbethi thana bina mwingi muno kwa mundu ni wailite ku make sure ni wasembania ne binda nikenda kaimia liu wake ukethia liu wake wi bandu batheu na ni wosanze benesa. Asante. Be muno kukulia yima ya square meter atona kubanda itina sianata sia ndoma pengine kwa square meter na kwetha nguli ye meter isuwa weta ni 5 tutona banda itina sianata sia ndoma itina ta miongo ili imawi ya 5 feet itina miongo ili nunu ndo banda sitengeani muno banda ithengeani muno na nindo imaya square square meter square meter you no square meter no itina ta ina nondo si mita isu 5 basi ni itina ta 5 ukenda bande bana kati na kati asante atebethe kitina tunengelelia kule yaku kwa ilitiro kenda imwe 5 na netwethi watu yikunikela atwende na onene na Ruthi Mutisia kuma Vision Africa Trust lama kwa tamba kilungu cha kilimo hai kwikithia kana nitwamanithia nzia ila sia ilite sia kuema na itesa utume ndawa na kuema kwanzia ila ya ilite utunengelelia kule yaku na netwethi watu yikunikela na kuonengelelia usungio ula wailite ainde tundu kwathie ni kana nitwithi watu yuka kula kuia imi na kuendea na kunene na kuba kube na kumbua yekie kuwa muno nje seruthi kana kwa miwete muno kuliendeka na ne ila tuika intercropping ta yuko na mbua mbinge nitwailite kwitha tuisisia yo mbua ya nata ni kana timane kila tio gulanya mondani nitailite kwitha tuisisia mbua undu yana na tayu undu mbua yana paikethe pe mundu utana banda miti ti metunda tipande metunda kwa wingi nundu mbue thina kiwu kingi na kiwu kitono sustain mumeosu kukomanisio mbue lengi kwa unitailite banda metunda kwa wingi na nitailite banda ona mitila ingi ya kawaida kwa wingi nikendokethia nitasovia mawithi ululuko nundu kitu cha mbene kusovia mawithi ululuko na kuongela ona umuthangani na hindi bimela tailite banda tibande manga tibande makwasi onola inanzo sinomi ale chenzo ngai ni wo wisi yeye webikeba kwa ulota na bandite kilota na bandite na bande nundu mbua yiko na ni iko kwa wingi asante ongwe kulia makwasi wailite kubanda ata na indi no sio wikulia kule ukaweta masuta maku na vala uende na kutwithukisia kana kutwiloela makwasi wailite kubanda ata
enda kwa sema kwase wailite kumba ni muthanga tokumba base tisita ranges kwa uomba muthangu ukwasi waku ukauvandila baa uyulu ukathukometie miso kwa tene makwasi maku ukakita kwa buo makakita kwatuka na wona endi maikali ndu ukumbi yo muthango ingi mayatuka uyumbi ya muthanga na endi methapo kakita kunya ndukenza no kukusiona kwa kumya muthango kumya muthango koso ikwasi yako kwa wi kwasi yenda abandu kituli yani kwikia muthango ukutethea ciata ikwasi kutethea cia nundu ikwasi wa mina uthibanda ta cia ni root tuber zimeapu pe muthango sulekaniti no ithia yathi nesa ite ku strangle lakini wathibanda bandu bomu taba strangle ya thiata nundu paipa ndu pena mwana kwa wa mina kwa titita cia kwa the hard part of the soil wombania muthanga witha woa ulaumu nikenda withie miye kata yathi nesa na makwasi maikuseia nesa lakini wabanda bandu bomu the strangle the diba na thithie meabuka isia kaindokeanu kwa uno ngino bande pande muthangole kaniti na ndukeke wobu watu ya no tubande makuniani kana mathangoni tutona ubandata makuniani wosa ikunia tita ila ya 90 na wose kunia yu ya 90 wiki yo muthango yusia weke muthanga wa uswa ndu utuma bayi ulu tibaluche na endi ndutema ba watema endi bando kwasi wako okala ine kamo kwa ubanda likomete banda likomete sukuma libaluke makasia mauswe kuku kakita uko tembo kunia yako wose makwasi asante maluno tubande kithemba kiu tamakwasi maluno tubande tamakwasi lakini maluno wiki ya mbolea kiasi ukwasi wote kia mbolea asante oniki ukwasi ya maiki ya mbolea ni ukwasi wenda muthangola wa kawaida ndu wiki ya ukwasi mbolea wiki ya ukwasi mbolea witha cia vegetative cover ukakita matunda ingi maunenga ina no ile osia lakini luno wiki ya mbolea kiasi kwa uti keki yeo ikwasi on mbolea na indo na compost hiyo na mbokashi keki na yute keki ata no uwa muthanga halati bande kwasi itu yuba labe ukwasi baenda uno usumu ingi baenda uno usumu ingi bora muthanga withole kaniti na manga ona manga baenda mbolea nenda muthangole kaniti no sigo muthanga mwene etha munda waku ni muno etha munda waku ni muno nduleketio muthanga witha wi muno kwa kwasi na kwa yanga nundu wekea yanga mbolea isia yi maji nene na yi maji ne kwasi noto sawa noti muonza kenda ile 5 namba ya utumwani yake 7 tukoni esimo itanda kuiwa woni waku kana ekulo yaku 0792 792553 isiyo namba la tutumwani nayo alama ndena kutwithikisha radio na ndukakona ila sia radio ni tukoni kwisila noti muonza kenda ile 5 itatona ito wiki ya na kosa ikulo yaku na mutaalamu itu aibikia na ukusungia kilungu kicha kilimo ikiro kwa kuni BioVision Africa Trust maende na kuikithia kanane maunenga umanyola wa ilite we muimi ni kana uime ngetha nema ila ilite na kukwata ngetha na liwa kuyana na utumengi kule yaku kusala ilite tukenda imwe 5 na netwithi watu ikunikela utumani wako Ruth ni babangi muimi utona ukwata mauvombe ange yuluwa intercropping kano nziasia uimi ila BioVision Africa Trust mumami asia haimi nenda kwa asia kwisila mathangu maitu ma The Organic Farmer Magazine esu ni nzi emwe farmers matona kumana mundu mailite kuima uimi wa intercropping kana uimi wa kuima mundu akipokania mimea yake bathukani na ingi tena obisi witu ikaro katumani okabubu no kutukwata kingi tikwithukisia kipindi ki cha mutongo TV na radio ni na kila kingi tio kuthi field days sietha ku nikenda mundu akabikabu akasoma mundu kisomo kiawa kianaua ni mailite kuikata ni mailite kuka okula ku field days makoka makasoma
nikenda wamina kusoma ukathikuika niwe si wasoma practically kwa hiyo ukawasoma nusioka kwaku no ithi ukeke kila wonie nikenda ukone kivathukanio cha nima yaku na ya ula una ubundisi Asante na indi wewe kulotwa na utetheka na uko ne simu kwisila noti muonza kenda ile 5 twatele simu yaku nikana tusungie ikule yaku na tuivikia na kutetheka na kwa ilia nima yaku be mundu no kulya kwase ya soba bikalata ikwase ya kata ya soba kusoba ni ikwase dikegwo ekatwa ambaza simu Mutongo FM alo Hello Mutongo FM alo Mutongo FM alo kwangolele mo aina zitu yo mukwatia kana wajini ndaworo no kuna igwaro no ya na kwa jina bije ya ndawa ya bona pengine tunengelelie kwisila talkback sumwebwe hello nito kuigwa yu mumbiya wita wata ane kule yaku niba niba wari ya mugonza nini utengale achia ikule yaku niba nikula jia mudala mujie ukwaji indawo kuna nundu baingi ni banda na mabana na jambi kwa roho wako ya ni bibi ndebe na ndawo to mkomoja ya ni ajire ni aya no songewa ine kule yingi ni kini soko kitona kupata soko ya mabwaji bakana mbele ndio to majira ya mabwaji aya asante no songewa aya ambao minukililia ikwase ya soba yo ida iyata ikwase ya soba ida imaanisha ikwase zuni wauya na ne akigu kithei ina musamo watu no maji na ni chao kila kieta hivi noso ni kunywa kigu ni kunywa kigu kana kuyo variety simo kethia ku variety itenze ukwaze wendawa tona kuna mukonza kulyu kuna wina thina mo yasia imwe mambi yako amekundi ukwase ndawa tona ukunwa kila kivo ni kubindwania cuttings na etha no babandite ikwasi bandu baibinda ya sababu bandite ukwasi ayamba ubinduka au mebau abande ngalingi lakini ndamanda cuttings karo katumani nutona ukwata cuttings nseo kwa unu utona etha abandie cuttings deceased sina thina kwa unu wailite ndailite obandabu ailite obanda ngalingi lakini ndawa cuttings ingi na theka na no sunundu abanda usu uitho uilio ya mbeu ni wasungiano akwate katumani mbewela nzio soko ya makwasi ekulia atona okwata basoko ya makwasi soko ya makwasi andu mebata munona makwasi ona ingi mesi ya farm gate ti lazima onathi sokoni andu mamina manawine kwasi seo yunga maona wathete ba masako ninethi 20 tama kwa ba masako wethi amayungama na makwasi mekala muno ni makwata wanikiwu ukuweta kwa hiyo mekia shua era ni makwasi na ni wenza masisoni yesu enza onde enza onde nundu mekala muno ni makwata wani ni wivu yesu ya makwasi kwa uniki kilika nikino ni ngulu ya makwasi lika asante ikwasi ya kwa kireto na ikala bandu beanata ikwasi no yikala na wiki muima ni kutegemea bala uthiyite bandu specials wailite kuyo ikwasi bandu specials ti bandu closed asante nikala tu minukililia ndiye sikana kwasi ni ya wala design no ni wiyete manga mondane kwaku kwa maumya mondane na yakukutenda asia na kwika wata okwame tukitu minukililia makwasi wa mina kwenza ti asia no wose sawdust no itulo lo bandu mula wa mbao momo batulola bandu ende ndwenza makwasi maku timomo ukuka uthulole buyu ndikosa makwasi maku ukekata
ukathi ukataba mpayo ndomeka design ila na sewite ya kuyamanga isu ya wamanga nikenda withie ni manina a week o thiwa binda juna uwa namo ukethia no week hata wathi kumosa etha wa mawite mandi no ma ni ma white maina masila maina ke ila sindu nzio always no technology yakwa ando ingi makula siondo waedete wosa tedi ya 1 meter square na imayu ya 1 meter square ndio sa watering can ndinyiria ba yandi na nyiria ba yandi nditungi ya muthanga kiasi na tungi ya muthanga kiasi manga makwa ndiuka ndialania ba bau ndialania ba yandi ni wisini bathitu akata mbaza simu no minukelia Mutongo FM alo ese ni yatilika minukelia nundu ba yandi ni bathitu manga sume kala ba ube bathitu indi dia tungi ya muthanga na mina utungi ya indi muthanga tiula momo ndinyiria ba yulu nikenda withi uthio ya we ba yandi no we ba yulu yesa ni yete chao manga sume katika temperature ila ya ili na mayesa kwa nundu ne bandu bekwata ni fridge ya kwiseobesia ni fridge ya kwiseobesia asante tuminukelia tukatabilingwa maubo Mutongo FM ndeto sia kusia muthia kwa mwemi otwithikisi na undu twa kumbatilia na intercropping ndeto sia kusia muthia ndeto sia kwa sia muthia kwi aini ni kumathuthia na ndimeacha mbeni bata nenu muno aini nundu wa kwithi wa mwasomethwa ni mwika uthuthio ni kwenu na nienda umwia kana ila mwasomethwa enda imukeka nundu mwamina kwika kila mwakwata kitha kichenu na kitha kicha bata muno kwenu na iria alimu nitiwa moyo ni kwithi wa ila tamusomethia na mweka na tethi ya mubuni na tethi ya mwiyani titha atithiwa moyo kwa umo yose mwana tisini asia osai mwana osai ebusoye musome yutevo nundu bebinda tiketha titevo na muketha muitu manda na muketha muitu iva mwalea kwose busoye ayu muta utuiva ithite ukita umumanda mukathina nundu wa kwithiwa kisomo nasia kirikata kisomo kiyoa kisomo wa mina ukikia ba wa mina ukwatia wende ya ona usomithia ila ciana ciaku ciba itina ukacia ikai onaera no itwikie moitu muko ikaite ya wanitike ona no ithia ni weka nesa ciana isu ni waisomithia na wainenga kila chailite kwao ndio muthuthia nikenda withie ibindani ambua kilo moni weka sa natabo yanga yatu nenge bina atubetangie mowau na itunenga bina wako ima nikenda tikapikie kuona tikwatangitha ila ya elite moyathimo muno aini makwa onde kula mui na malangi onde kula mai na tikwatiania abamwe nikenda tukilikisio asante rithi mutisia kuma BioVision Africa Trust nundu auka na utusomethia yulu wa intercropping kana kuvulanya mimea baya mondani na indi musiaisa kana mwithukisia ethi watu inavikia pose kule kana kuyisungia na uko nina mbea simu kana ukatuma utomani mkuvi na witho wikwata imwe kwa imwe taalamu kuma BioVision Africa Trust na maisungia ikulo yaku noti muonza imwe itano inya ile inya dhandatu noti 0715422460 ingina utumani mkuvi kwa ilire tokenda imwe itano na ituithi watu imanengelelia ikulo yaku na ingina ubike kano katomani ulia uvisi wa BioVision Africa Trust na no komana na ruthi na maofisa langi meva u na maibikiana ukotethesia twithiana ingindi ni wa kilungu cha kilimo ai wakaratu ukite kilungu kikita wa kwaku ni BioVision Africa Trust. Yeni nitawa Robert Mutuko Tindanesa.